ভগবান কসম, অনুকূল ঠাকুরের কসম স্যার। তোর ঠ্যাং আঘাত তো করে যখন তোর লাগবে। মা কসম স্যার, একদম। মাকে কসম, একদম মানে যে মানে গ্রামের মানুষ স্যার, চলেন জিজ্ঞেস দেখেন স্যার। গ্রামের মানুষ জিজ্ঞেস। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার বাড়ি কোন, তুলাসীকর তো? হ্যাঁ, স্যার। তুলাসীকর ককবরক বাজার? না, না, স্যার, তুলাসীকর গুলটিলা, স্যার। আমি তো, স্যার, গুলটিলা। আমি থাকি, ওই, আমি তো, স্যার, এনে তো জানা থাকি। আমি, স্যার, প্রথম আমার থানা থাকি, স্যার। আমরা থানা থাকছি, থানা গেছি। এবার খোয়াই হাসপাতাল আছি। এরপরে ওই, স্যার, আমি প্রায় দৌড়ে আসা, দৌড়ে আই, দেখুন, সব ভিজা, সব ভিজা, সব ভিজা। আমি কোন থামছি না, স্যার। আপনি ঠিক আছে, কত নম্বর ব্যাটালিয়নে আছে? 10 নম্বর, স্যার। 10 নম্বর। আপনার নাম? আমার নাম রসিন্দা দেববর্মা। এখন স্যার, আমি কোন থামে স্যার? থানা থেকে এখন কল করতে বলছে, আমি থানা থেকে এখন আইছি স্যার, থানা থেকে আমার ডাকছে, কি কি সমস্যা স্যার, এমন করে sir. Bwtwi bwkha omo, bwtwi bwkha norok nai naibagradi o Rothindra Debbarmani. Ayang bini bihik kabui kogui chiri khogui saui tongo. Ani 2 bosor katwtwi bwrwi bwsano bini bupha Rothindrano bithi chariwi bwtharo hwnwi. Bupha Rothindra bwrwi bwsa mang bao hwnwi chajakya wngwi bithi charwi bwtharo hwnwi bihik ayang bwsai Rothindrani sakao kok silchawi samani yang, bwsai Rothindra gosina naiya bini o pap khaimano, bini o samung hamya khaimano gosina naiya, tobo phano khuk kengwi sai tongo lukurokni bwskango. Nai manjakbailiya lukurok bini o kokno jolijagwi bono kuthumlai bulainani nangkha. Tabuk social media o o mangpili norok kaisa phaimani nukha na, tei norok nugwi mankha na video ni screen o omoni mangpili. Bai, nini sajwkno sabo bwthar? Bwtharo, bithi chari o, mayo, mayo bithi rimani bithino chari bwtharo. Tangwi bwthar? Bwrwi bwsa achaio hwnwi. Bo ang bai, ang khaito ditiyo songsar, ang agi ang bwsai thwiwi, bo ang bai songsar khaikha ta. Tei o bwsa khe narwkna se naiya ang bai. Iko 10 bosor, 11 bosor kai tongkha. Bwsa kisa phano narwkna soiya ang bai. Ang bwsano mangnwi achaikha bo bai. Agi bo masa atwi khaino bithi chari bwthar sika. Tabo atwino bithi chariwi, iko tini bo atwino bithi chari bwthar sika. Swkango bo masa bwthar sika bo? Abo bo da bwrwi? Abo bo bwrwi no. Abo bwsa bwrwi, bwrwi mang se bao. Nwng ang bai bwsa tangwi bwrwi mang achai. Khe tei mwtai rok Bhogoban rima se nwng achaiya tongman. Ang da khai ba bo. Hwnkhe ano bwsa bwrwi bao hinwi rogo naisiya rok wng tongkha. Hwnkhe ang iko ati phano ang ani bwsano ang kosto khai buju, saichungno buju. Abo phai phaio, phai phaiwi bwsa bam phaio. Aphuru khai o khuk kotwi yak kotwi asta bono wngbo bam phaikha. Hwnkhe bam pha hwnkhe tini khai oro athang kwthang phaitai rikha. Hwnkhe phaitai rikha hwnkhe hindi nahna se sari berainani, thanglainani, hwnkhe thanglaikha, bisas khe thangkha hwnkhe o ma. Hindi yong, tuan thanani hinwi sao, moni bwslano, mwnani bwslano ta. Hwnkhe twlang thamale o ma, twlangwi bithi chari o khukti phena phena se khai tongo. Nwng ta ani bwsano atwi khai hino ang waisano totra romwi wngkha, wngkha, wngkha mane ano waisano thapra khogwi usari. Hwnkhe tabuk khai bo headquarter o khar phai khna. Iya khe Agartala o nok tongo. Omo chini ayang tongo nok, nok dui tala tangwi hinwi sao. Aro khar phaijak bo. Bono bo ang bwsano bwtharma hinkhe no, ani bwsano bwtharma hinkhe no, ang bo bwtharma muchungo bono rote